Guiqlanq yawdzanr-euq baqdanae, kakhof-eu jeq za-euq mirnae, buq-ir-euq mirnae, nawr hawr nae ngar iqbax mr-aer daefnya-eu la laq, daefnya la lor. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov, ngar aqmaer ghoeqzeuguq yawzeu baw duidui-eu lafkhoer, heugar ya haw-awr ya narhaq luf-eu yawqghaq navluf-anr dawqcawq buq ma de arlawq. Aqdui Kalizaq yawqghaq navluf siqnya luf-eu ma de arlawq. Aqdui kakhof-eu jeq za-euq heu-aq, buq-ir nya-euq heu-aq, aqdui nae mr-euq shar-euq baqda mirnae za maqngeur-a laer, guiqlanq yawdzanr-eu baqda mirnae kakhof-eu jeq za-euq ma laer, aqduimaf yawqghaq navluf siqnya luf-eu ma. Aerkhawf, tsawrhaqzaq ghawqmyani heulof-aer noeqnoeq-aer, heulof-aer janjan-aer yawdaef daefluf-eu mae nar, aqjeq aqjov-aer, ngar-aq guiqlanq yawdzanr-eu baqdanae kakhof-eu jeq za dzeur-euq mirnae, iqbax mr khawfni tiqjeq maqngeur-a. Ngar-aq buq-ir dzeur-euq tsawrhaq beu lawr. Teumirnae ngar yawdaef aqjox-aer daefmawf nga laer, heulof-aer yawdaef daef ma laer, heulof-aer janbanq janlaeq taq-awr nae yawdaef daef-eu ghawqmyani jawr-eu mae. Heulof-aer daefluf-eu heu-aq, heuzir taef-aer maqngeur-eu, khoerngae-euq zir khawfni yawdaef heulof-aer daef-eu gar Miqyaer-euq yaerbof lafkhoer anr gar bimawr larnaeq laf-euq mae de arlawq. Yurdav sanqbof lafkhoer, tsawrhaq tiqpav na deuq yawqha maqtsaq maqdawr-eu lafkhoer yawdaef daefnya ni gharduq, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baenae yurpyawv-euq mae laer heulof-aer bofanr taq-euq mae de arlawq. Hawr nae aqduimaf Heqbyaer deuvma 10 yawnyir 26 lafkhoer, hawngae tiqjawr heulof-aer mawrlar-eu mae arlawq. Aqdui yawtsaq yawdawr jeq-anr siqnya-eu tsawrganr za-euq khawf, dirdaq-aer iqbax parmr-euq nar, iqbax-euq gharduq lawrnaeq-eu jeq maqpar jav-eu mae laer heulof-aer bofanr taq-euq mae. Morseq-eu zir-aq, zanrdawq khofdawq-anr baenae mrbanq sharbanq-eu taf nar, yashir-eu mae. Aerkhawfni, aqduimaf Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr-eu baqdanae, guiqlanq yawdzanr-euq uqmov yawdaef daefluf-eu khawfni, dirdaq-aer siqnya siqnya-aer iqbax mrluf sharluf-eu taf nar, Sanqpaq Yeqsur-anr baenae hawteq-eu jeq pyeuf-awr, yawshawr saflar-anr baenae mrbanq sharbanq luf-eu jeq pyeuf-eu mae. Heulof ghae tsawrhaq deuq-euq gharduq Sanqpaq Miqyaer yarkhaq arnavni darnaeq-eu laer aqduimaf noeqsiq nya nya arlawq. Erpersu deuvma 2 yawnyir 8-anr nae 9 lafkhoer, aqduimaf kakhof jeq za-euq heu-aq, aqdui mrshar-euq baqda mirnae maqngeur-a. Aerkhawfni, Sanqpaq Yeqsur nae bifnaeq laf-eu guiqlanq yawdzanr mae laer bofanr taq-euq mae. Aqdirmar mar ya aer lef-eu taf nar, tsawrhaqzaq yawdaef aqjox khawf daefnya mae, yawqha aqjeq mr mawf nya laer mr-aer yawdaef daefnya mae laer, janbanq janlaeq taq-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr mae. Khoer aqgeu gar nae oe-eu nga laer aer taf nar, aqduimaf guiqlanq yawdzanr-eu baqdanae kakhof-eu jeq za dzeur-eu mirnae, tiqjeq mr-eu maqloq-a laer, haeq heu-eu baqdanae janbanq janlaeq taq-awr nae yawdaef daefluf-eu mae de arlawq. Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq Yaqkov deuvma 2 yawnyir 14-anr nae laftav pawdzer haw ngae tiqjawr, yawnyir 14-eu lafkhoer lof boftaq-euq mae arlawq. Ngar jan ma laer aer-eu khawfni, jan jeq khoer maqmr maqshar-euq nar, aqjeq gardanr tsoeq-eu, jan jeq khoer aqyawf-anr kakhof nya taef-a lor laer heulof-aer bofanr taq-euq mae. Aqduimaf Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq heu tsanr haw ngae tiqjawr, ghaqkhaer Pawrluv nae Erpersu deuvma 2 yawnyir 8-anr nae 9-eu lafkhoer naeq-aer guirdeuv deuv cae cae luf gar dur-eu mae. Aerkhawfni, aqduimaf Erpersu deuvma 2 duqlan ni jawqlawr jawrlawr hawlar ngae tiqjawr, ghaqkhaer Pawrluv aqgeu jeq laer aerkeuv mawf-eu nga laer aer-eu taf nar, tsawrhaqzaq tsawrmuiq tsawrjaq pyeuflarni gharduq, dzeqzaq armyavni saef-awr nae lawrnaeq-eu khawfni, maqlawr shawr nya laer aerkeuv mawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqduimaf Lormav deuvma 3 lafkhoer haw ngae tiqjawr, tsawrhaq dawqtawvluf iqbax mr-euq mirnae yashir-eu mae laer mawrlar-eu mae. Teumirnae tsawrhaqzaq arnavni mr-eu shar-eu khawfni, yawqha muiqlar jaqlarni maqmr shawr nya, maqlawr shawr nya laer aerkeuv mawf-eu jeq pyeuf mae arlawq. Ghaqkhaer Pawrluv-aq, arnavni mrdov shardov lef-eu khawfni, aqdui kakhof jeq maqza nya laer aer-awr nae, aerkhawfni Yaqkov-aq, aqdui jan-eu jeq maqmr maqshar nar, kakhof jeq maqza nya de laer paraer gar parmawr lar-eu mae nar, Yaqkov deuvma 2 yawnyir 20 lafkhoer aqduimaf haw ngae tiqjawr, Aqbyaqhaq jan-eu mirnae, aqyawf-euq zaqzo Irtsav lawrduq-anr baenae lawrnaeq laer Miqyaer aer ngae tiqjawr, aqyawf lawrnaeq ngae, aqyawf tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae laer bofanr taq-euq mae. Aqyawf jan naeq-aer mr-eu shar-euq mirnae, jan-eu jeq khoer byanlar-euq mae. Teumirnae, jan-eu jeq hawr-eu mr-eu shar-eu jeq heu-aq, tiqkawv lof-aer yabi jav-eu nga, maq lav ghawq nya-eu jeq pyeuf-eu nga laer aqduimaf dzawgeuf kar-eu arlawq. Yawjeq majeq sheucaev-awr nae ya ja ngae tiqjawr, nawr hawr nae ngar Sanqpaq Yeqsur-aq Miqyaer mae laer jan-eu taf nar, boermawq nyir paq shavma-anr baenae aqduimaf maqya bi haw-ir nga. Aqjeq mirnae aertaf nar, jan-eu jeq hawr nae mrdov shardov lef-eu jeq heu-aq, aqyawf tiqkawv lof-aer canluf-eu mirnae, maqghawq maqghae nya jeq pyeuf-eu mirnae, teumirnae aqduimaf Sanqpaq Yeqsur jan-eu jeq khawfni, yamr yashar dovlef-eu jeq pyeuf-eu nga laer mawrlar nga arlawq. Sanqpaq Yeqsur naeq-aer lafyaq khoertav bi tafsaef-eu smrkhoeq tanrjoe khoerghaq, Sanqpaq Yeqsur jan-anr nae kakhof jeq za-euq mae laer bofanr taq gar mawrlar-eu mae. Aqduimaf-anr mawrlar-eu jeq-aq, smrkhoeq tanrjoe khoerghaq Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-eu garkawv mawrlar taef mae. Aerkhawf ni aqyawf nae mr-eu shar-eu jeq-anr aqduimaf yamawr-aq arlawq. Yawjeq majeq sheucaev nae yadzaq ngae, smrkhoeq tanrjoe-ir ghaq maqshir ni lafyaq khoertav nae zafkale-awr nae yawdaef parya daef lawnmr-aq aer ma. Aqyawf khawf ni Sanqpaq Yeqsur-anr arnavni jan nga laer aqyawf mrdov shardov lef-eu jeq nae yabi mawr mae. Aqjeq aqjawr-aer aqyawf smrkhoeq maqpar khoeq ni yawdaef daefzir yawmuiq yawshawr shawr-aer yawdaef yadaef taef-a arlawq. Tsawrhaqzaq-euq nuinoeq nuidur dawqtawvluf-anr siqjir nya-awr, nuima dawqtawvluf-anr siqjir nya-awr yarkhaq dar nya ghaq Sanqpaq Miqyaer tiq ghaq jawr taef mae de laer taqngaer de arlawq. Guiqlanq yawdzanr hawr-eu mrjeq sharkawv heu-aq, aqyawf tiqkawv lof-aer yabi jav-eu maqghawq maqghae-ir nyani tiqkawv lof-aer yamr yashar davlef-eu jeq pyeuf-eu mae. Ngar ngaq-euq miqzaq-anr gaq ma laer aer-eu khawf ni, ngar aqcawq-aq aqbur naeq-aer ngaeqcawq luf, aqcawq-aq aqbur naeq-aer banq gha luf-eu taf nar, ngar ngaq-euq miqzaq-anr gaq-eu khoer-aq, maeqboeq nae gaq-eu jeq pyeuf-eu taef mae. Ngeur maqngeur. Sanqpaq Yeqsur nae bifnaeq laf-euq guiqlanq yawdzanr-eu baqdanae, ngar-aq kakhof jeq za dzeur-euq ma, buq-ir dzeur-euq ma, dov shardov lef-eu jeq maqpar loq mae laer, janbanq janlaeq taq-awr nae jawrluf-eu aqyuif aqnyir maernmr dmrma deuq-or, heulof-aer taqpar noeq de laer, heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a de arlawq. Iqnan yagaq-awr ya narhaq luf-eu yawqghaq navluf khoertav, heu mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae nae Aqda Miqyaer jawrgar jav-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq yawdzanr nuisar of jeq yawqghaq navluf khoertav javluf laer, arsaq heulof-aer saq ma de arlawq.